berapa nih kutilang? 3 sore. Sembilan mau. Witlet, belakangan. Collab lagi. Hah? Collab lagi. Ntar mau jemput dulu tanggung. Eh, Aerox, Cok. Ini kami. Itu 57 Barbar kan?